Dzień dobry. Opowiem dzisiaj o takim błędzie logicznym, który mega często pojawia się w dyskusjach, zarówno tych w telewizji, zarówno tych na portalach informacyjnych, jak i tych, które prowadzimy przy kotlecie. Błąd, a właściwie taki chwyt retoryczny, nazywa się równia pochyła i polega na tym, że od jakiegoś jednego zdarzenia wyciągamy szereg najgorszych możliwych konsekwencji. Weźmy jakiś taki zmyślony przykład. Możemy sobie wyobrazić taki nagłówek w gazecie. Imigranci w Niemczech żądają zmiany lokalnego prawa dotyczącego noszenia chust przez kobiety. Czego zażądają jutro? Zmiany prawa grawitacji? Właśnie w tym zdaniu stosowaliśmy równię pochyłą, czyli taki zabieg erystyczny, który ma nas zmusić do zmiany zdania. I zwróćcie uwagę na to, że równia pochyła jako argument w ogóle nie jest merytoryczna. W ogóle nie jest poprawna z logicznego punktu widzenia. No bo jak to wygląda? Mamy jakąś grupę, która żąda zmiany jakiegoś prawa. Możemy się na to zgodzić lub nie. Ale jeżeli się zgodzimy, to równia pochyła każe nam myśleć, że będziemy musieli się zgodzić na następne roszczenie, które na pewno ta grupa wysunie. A potem na następne roszczenie. Następne, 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 aż w końcu ta grupa podporządkuje sobie całe prawo, łącznie z prawami fizyki. No, to jest absurd. Może być tak, że za jednym roszczeniem pójdzie drugie, ale wcale nie musi. Natomiast równia pochyła tworzy taki ciąg najgorszych możliwych konsekwencji, przedstawia nam te konsekwencje, no i przez to każe nam zmienić zdanie. A bardzo często jest tak, że ta ostatnia konsekwencja, czyli w naszym przypadku zmiana prawa grawitacji przez imigrantów w Niemczech, odwołuje się do lęku. Człowiek, który jest zastraszony, przestaje myśleć racjonalnie. Dlatego następnym razem, kiedy usłyszymy taki argument w dyskusji, albo kiedy jakieś medium będzie pisać właśnie w ten sposób, to pamiętajmy, że równia pochyła to jest tylko taki zabieg erystyczny. W ogóle nie jest poprawnym argumentem z logicznego punktu widzenia. I o tym warto pamiętać.